Yun mga kabukid, nagluto taog utan nga ganas sa gula na to, sardinas mga kabukid ug kamunggay. Yan mga kabukid, bukal na. Yan. Atong giunag lunod ang ganas. Unya butangan po nato sardinas, gol na sardinas mga kabukid. Oh. Yan mga kabukid, atin ang timplahan ng magic at asin. Yan mga kabukid ang atong lahok na sardinas. Yan mga kabukid. Oh. Yan na natin dinurog para mayroon ding laman. So nang ibutang ang kamunggay mga kabukid. Yan atong kamunggay para ma-vitamin sa ato ang gulay. Bisag sardinas lang ni siya mga kabukid, at least may vitamins. Yan ating malunggay at dahon ng kamuti. Bukal na mga kabukid, ato nang dugang ning final timplada mga kabukid. Tilawan mga kabukid kung ayos na ba. Yan, ayos na ng atong sinabawang gulay mga kabukid. Ang makulay na sinabawang gulay. Yan mga kabukid. Yan, hantod sa sunod natin mga video mga kabukid. Bye bye guys, and God bless us all.